tadi sempat lari masuk ke dalam rekan ya. Itu habitatnya ular kobra rekan. Mendengarkan suara alam rekan-rekan. Yuk kita simak terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rekan semua. Hari ini lagi kelenongan rekan-rekan, sambil mendengarkan suara alam di pedesaan dan di pesawahan seperti keliling-keliling rekan-rekan. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe, diaktifkan loncengnya biar tidak ketinggalan video-video menarik rekan-rekan. Ini lagi kelenongan sambil mendengarkan suara alam rekan-rekan. Yuk kita simak terus. Rekan-rekan sambil jalan-jalan di sawah dan di pedesaan sambil mendengarkan suara alam di pedesaan rekan-rekan, sambil jalan-jalan di sore hari ini. Cuaca lumayan panas. Yuk terus. Rekan-rekan, tadi ada yang masuk sini.
Kayaknya ada ular kobra rekan-rekan. Ada ular kobra kayaknya di sini rekan-rekan. Tadi sempat lari masuk ke dalam rekan-rekan. Nah, ke sana. Nah. Tuh. Itu habitatnya ular kobra. Rekan-rekan. Agak merinding. Agak merinding rekan-rekan. Sempat agak merinding rekan-rekan. Tuh. Yuk. Kembali lagi. Tadi sempat melintas kebun bambu, agak merinding rekan-rekan. Agak merinding. Sambil mendengarkan suara alam di pedesaan rekan-rekan. Oke rekan-rekan, baik, terima kasih yang udah menyimak, menonton videonya. Tetap semangat terus. Salam rekan semua, tetap semangat.